Ukuthetha ngezwi likaThixo. Mayibongwe inkosi. Hallelujah. Bazalwana bethu. Kule nkonzo emnandi kangaka. Mayibongwe inkosi. Bawusomali andizuba senza nto engako. Mayibongwe inkosi. Mama usomani bashumayele abashumayeli. Mayibongwe inkosi. Kujawujoku bashumayela le nto umoya kaThixo obuthuma yona. Mayibongeke inkosi. Amazwi bazalwana bethu uwashumayela ngala ndlela uThixo akutyhilela ngayo bazalwana bethu. Phakathi kwamazwi amathathu kula mazwi asemnqamlezweni bazalwana bethu sifumana uYesu apha elibele ngaye nangentlungu abhekene naso. Mhlamhle ovuma uthandaza sifumana uYesu apha ecinga ngomntu ophantsi komnqamlezo. Msomhle wasekhaya ilizwi lokuqala nelizwi lesibini nelizwi lesithathu wonke la mazwi uYesu akathethi Mathotha. aye kodwa uthetha ngomntu ophantsi komnqamlezo. Tata wethu. Hey. Wasekhaya ndivumelani ndithi xolela ukuze nawe uxolelwe. Bazalwana bethu, Woo! Hey. uYesu apha uxolela umntu ebengamelanga kuxolelwa. Hayi mana, hayi tata, hayi mana. Hayi. Ndisefi Hey. uxolo. Hallelujah. Yesu wakhetha ukumisa uxolo. Hey. Bantwana bahle bedinga. Hallelujah. Hey, bawethu. Ukuze nawe Uxolele. uxolele. Amen. Mayibongeke Iyavakala inkosi. uYesu apha Iyavakala. ebenamandla boba bengabiza nesithunywa samazulu ukuze abe ne-backup msomhle wasekhaya, kodwa uYesu akayenzanga, Hey. akalisebenzisanga kunye nelogunya bawusomani, kodwa uYesu eyona nto ayimisileyo wamisa uxolo. Woo! Mathotha. Mayibonge Hey. inkosi. Namhlanje njengoba nawe paradise kababa, mayibonge inkosi. Amen. Simbona uYesu apha, simbona uYesu apha bawusomani eme phakathi komntu kunye noThixo. Mayibongeke inkosi. Amen. Simbona uYesu ephakathi komntu kunye noThixo. Bazalwana bethu, esona njongo sikaYesu bawusomani kukuxhumanisa umntu kunye noThixo. Bazalwana bethu, sibona pha, sibona pha bazalwana bethu kusindiswa umntu ebengamele kusindiswa. Msomhle Hey. ovuma Tata uthandaza wethu. sibona pha kuncedeka umntu ebengamelanga kuncedeka. Eh, umphathi. Hey. Kodwa ngokukaYesu wasuka umntu wancedeka. Hallelujah. Mayibonge bazalwane. Eh, umphathi. Sibona Hey. indoda enkulu ima phakathi koThixo kunye nomntu. Hey. Mfazi, nanku unyana. Hey, siyagoduka. Nyana, Nanku nyoko. Mayibonge bazalwane bethu. Apha bawusoma, apha bawunkosi. Amen. uYesu apha mama uHlephu simbone sakha ifemili. uYesu apha wakha inkonzo. Mayibongeke inkosi. Eyona nto eyenziwa nguYesu msomhle wasekhaya uthi noba esasi eyakhe indlela apho iyophelela khona, kodwa into ayenzayo unika uMariya unyana, anike uYohane unina. Hallelujah. Bahle bedinga simbona. Wambona uYohane ejika phantsi komnqamlezo sela nomama. Simbona umama Hey. ejika Hey. sela nonyana esazi into yoba noba uYesu engekho kodwa unyana onguYohane ukhona. Hallelujah. Mayibongwe abazalwana bethu. Hey. Amen. Mayibongwe bangcwele. Amen. Mayibongwe Somandla. Hallelujah. Ofuma uthandaza. Yesu apha wakha ifemini. uYesu apha wakha umndeni. Uhlanganisa umndeni. Mayibonge inkosi. Amen. Ukuze phakathi kwalo mndeni kungabikho bani osozibona engenanto. Mayibongeke inkosi. Amen. Ewe kakade sasingazange seva nangonina kaYohane kodwa namhlanje sesiyeva ubuYohane unini unaye onguMariya. Bazalwana bethu, uYesu apha ulungisa ukuhlala phakathi kwalo mndeni. Ya. Hey. Ufuma uthandaza, ndithanda uzukwenzanto bazalwana bethu, ndithanda uzukwenzanto. Into nayo nje kukudlula phakathi kwala mazwi abekiweyo. Eloyi, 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 lama sabakatha, Thixo wam, Thixo wam, undishiya nganina? Bantwana bahle abavuma ukuthandaza apha.